Efri, sigur í fyrsta leik. Já. Hvað er skapta fyrir ykkur hér í dag? Hvað sérðu? Hvað er skapta fyrir ykkur í dag? Við bara spilaðum við flott að vörn, ég var ánægð með það. Já. Við vorum bara hörkuduglega, vorum að berjast alveg tíman í vörn. Það bara það sem að skopi það. Þessi boltan rosalega stíft hérna bara alveg frá fyrstu mínútu og meina hitliði vissu alltaf hvort það var komið að fara. Það sem gott, það er takmarki með þessu, við erum að reyna að byrja veturinn allavega að vera þarna þannig að það verður þá kannski hægt að slaka á þegar við þurfum að spila einhver erfiðari leiki þar sem við þurfum mögulega að falla en við viljum halda þessu tempói og ætlum að reyna að keyra þetta af þessu. Gífulega hæfileikar ykkur hóp sem með en það vantar kannski hvað allra hæfileikar ykkur í kvöld. Já. Hvernig var undirbúningur svona áhengjum? Við erum svo yndislegt, það væri munur að regluverki á Íslandi væri jafn gott og hjá vinnumálastofnun að það vantaði eina staðfestingu á einhverju útlendingastofnun að búin að gefa leiði fyrir Danielu en það vantar eitthvað, eitt stimpil eða eitthvað hjá vinnumálastofnun og þeir lyftu sig í gegn, ekki bara fyrir okkar orð þannig að Ég ber gríðarlega virðingu fyrir Sólveigu Sveinungsdóttur, það væri munur að þetta verði á öllum stöðum. En þetta, atvinnulega morgun. Hún ætti þá að vera klár í haukaleikinn um helgina. Já, útkvíld. Haukar um helgina, það nú heldur betur verkefni þar. Nýkrýtti byggameistarar og hérna konur. Já, ég meina væntanlega bara með að við framistöðuna, þú síkast ég bara lang besta liðið á landinu eins og hvaðan er núna. Og það er bara forréttindi fyrir okkur sem að erum bara töluvert og eftir að spila því svona rosalega gott. Tækifæri vantalega fyrir þetta skemmtilega keflavík. Nei, ef við náum að búa það til með þessi stelpur þá er framtíðin björt hérna. Það er klart. Frábært, takk.